Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil qabul wa tamami kulli sulla ma'mul wa ila hadrati sayyidina wa nabiyina rasul sallallahu alaihi wasallam wa ahli baitihi al-kiram wa sahabati wal qarabati wa tabi'in wa zurriyati ajma'in. Summa ila ruhi sayyidina al-Hasan Basri wa sayyidina al-Baghdadi wa Syekh Abdul Qadir Jilani wa Syekh Muhammad ibn Abdul Karim As-Samman al-Madani Maulana Syekh Muhammad al-Syabin Abdullah Kalampayan al-Banjari Syekh Kasful Anwar bin Ismail al-Banjari wa Syekh Sayyid Muhammad bin Amil al-Qutbi al-Makki wa Syekh Muhammad Syarwani Amdan Bangil al-Banjari wa Syekh Muhammad Samman bin Mulya wa Syekh Husain Dahlan al-Banjari wa Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani al-Banjari wa usulihim wa furihim annallah yaghfiru lahum wa yarhamuhum wa yu'li darajatin fil jannah wa yu'idu alaina min barakatihim anwarihim wa ulumihim wa nafahatihim wa khususiyatihim wa karamatihim fid din wad dunya wal akhirah wa yubariku lana fi auladina wa dzurriyyatina wa yarzuquna birrahum wa yahfazuhum min fitnati zaman ya hafid ya hafid ihfazna wa jami'a al ayal wal ayal min jami' al afat wal ahad wal aziyat wal baliyat Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma واختم بالصالح أعمال واختم بالصالح أعمالنا وطول أعمارنا بخير ولد وعافية على هذه النية وكنية صالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه السالكين أجمعين. أما بعد. Jamaah Majlis Haul yang mulia, Alhamdulillahi ala kulli hal. Bersyukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Malam hari ini kita termasuk orang-orang yang beruntung berkumpul di majlis wali Allah subhanahu wa ta'ala. Secara zahir orang yang kita peringati haulnya ini tidak nampak di mata kita. Secara hakikat, secara batiniah, beliau hadir di hati kita. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, "Inda zikril awliya tanzilur rahmah." Ketika diceritakan kisahnya wali, manakibnya wali, maka di majlis itu Allah turunkan rahmatnya, baik yang mendengar atau yang membacanya. Satu rahmat Allah itu jauh lebih baik daripada dunia dan segala isinya. Mudah-mudahan dengan berkah guru-guru kita, berkah wali-wali Allah, khususnya berkah Syekh Samman, tidak keluar kita dari majlis haul ini kecuali dosa-dosa kita diampuni Allah, hajat kita diijabah Allah, urusan kita dimudahkan Allah, yang sakit diantara kita mudahan disehatkan Allah, terutama berkah malam yang mulia ini, malam 9 Zulhijjah atau malam Arafah. Amin ya rabbal alamin. Syekh Samman dilahirkan pada tahun 1132 Hijriah dan beliau wafat pada tahun 1189 Hijriah. Usia beliau kurang lebih 59 tahun. Ratusan tahun yang dulu beliau wafat. Sampai sekarang tiap bulan Dzulhijjah dikenang
tentang nama beliau, terutama pada tanggal 2 Zulhijjah. Disebut-sebut kebaikan beliau, diceritakan kisah beliau. Ini kalau bukan seorang wali, tidak bisa seperti ini Bapak Ibu. Allah gerakkan hati kita untuk menceritakan kisah beliau, untuk meneladani beliau, untuk mengenang jasa beliau. Jadi supaya dapat keberkahan kita di dalam acara haul ini, yang pertama adalah kita wajib yakin seyakin-yakinnya bahwa orang yang kita hauli ini adalah benar-benar walinya Allah Subhanahu wa ta'ala. Tabiat Syekh Saman radhiyallahu anhu, beliau sangat kasih sayang kepada orang yang menuntut ilmu agama, kepada orang yang alim, kepada orang yang soleh, kepada fakir miskin. Beliau sangat-sangat kasih sayang. Makanya kita ketika hadir di acara haul ini bukan hanya sekedar kumpul-kumpul, tapi kalau bisa kita meneladani sedikit, tidak bisa semua perilaku beliau kita teladani, barang saja ma la yudraku kulluh la yudraku kulluh, tidak bisa semua, barang separuh kah. Syekh Saman sangat memuliakan penuntut ilmu agama, Syekh Saman sangat memuliakan orang soleh, Syekh Saman sangat memuliakan orang-orang fakir miskin. Terutama lagi beliau sangat-sangat memuliakan kepada orang yang berziarah ke makam baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, baik dia orang alim, orang soleh, ataupun orang awam sekalipun. Jadi kita kalau kebetulan nanti berangkat haji, berangkat umroh misalnya, sebelum masuk ke raudahnya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, tawassul dulu dengan Syekh Saman, walaupun beliau sudah wafat, sudah meninggal dunia. Itu diantara adabnya. Dan diantara tabiat Syekh Saman radhiyallahu anhu, beliau sangat-sangat memuliakan kedua orang tuanya. Tidak ada seorang wali pun yang sampai kepada makam wali kecuali harus melewati bakti kepada orang tua. Ini kunci pertama orang itu jadi wali. Makanya dalam kitab Futuhul Arifin disebutkan minimal ciri-ciri wali itu ada beberapa tanda. Di antaranya satu, al-ilmu, orangnya harus berilmu. Jadi tidak bisa kalau jadi wali itu orangnya jahil, ibarat 100 itu 99% yang namanya wali itu harus ada ilmunya. Terutama ilmu syariatnya, dia harus paham bagaimana cara beribadah kepada Allah. Dan jadi wali itu tidak kehendak kita, kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada kita beribadah niat jadi wali, saya jago puasa Senin Kamis sudah jadi wali kutub. Nah, itu bukan jadi wali kutub, jadi wali murid. Nah, maka itu kehendak Allah. Orang-orang yang dikehendaki Allah jadi wali itu kehendak Allah. Sekalipun mungkin dia jahil, tapi syarat pertama harus alim, harus berilmu. Kata Abah Guru Sekumpul, al-wali man jama'al ilma wal amala wal balwa. Yang namanya wali itu adalah mereka yang terkumpul di dalam dirinya ilmu, amal, dan bala atau musibah ujian. Tiga ini harus terkumpul di dalam diri wali tadi. Dia ilmu, dia alim, dia mengamalkan ilmunya, dan dia pun juga sabar menyandang menghadapi bala dan musibah atau ujian yang diberi Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu ciri wali. Kalau di dalam kitab-kitab lain secara garis besar, di antara ciri wali yang bisa kita ketahui, kebanyakan wali itu satu, qilatun naum, sedikit tidur. Jadi wali itu ada pengguringan. Namun pinanang pengguringan kita nih, berbaya duduk kuring, tipis harapan jadi wali. Minimal wali murid lah kata. Yang kedua, wali itu qilatul kalam, sedikit pepandir. Kita pemandir orangnya, bila duduk on kakawanan inya hanya berpandir, orang nggak ada berpandir lagi. Itu udah ada harapan dia jadi wali. Yang ketiga, ciri-ciri wali itu qillatul akal, sedikit makan. Namun kita sedikit aja makan, tapi sedikit-sedikit makan, sedikit-sedikit. Apalagi lauknya undang galah, mengaut nasi telinggung kucing berduduk. Ada orangnya sini.
Jadi mudah-mudahan ini diantara ciri-ciri wali. Dan tiadalah Syekh Saman itu tidur malam kecuali sedikit. Apabila dikasih bantal, beliau seperti orang sakit, keluh kesah. Kalau kita malah kada bebantal yang gelisah. Kalau walinya bebantal nang gelisah. Nya anak-anak isa tuh kada mau kada ketujuh nang nyaman-nyaman tuh. Lah, karena takutnya kalau bebantal, kalau ku kada terbangun tanah malam. Kemudian daripada itu Syekh Saman lalu bangun sahur, ratib sahur. Kemudian sholat subuh berjamaah dengan orang banyak, kemudian sampai terbit matahari. Manakala terbit matahari kira-kira setombak beliau bangkit untuk sholat isyraq. Dan apabila sampai 1/4 hari maka beliau bangkit sholat duha sebanyak-banyaknya 12 rakaat. Namun yang terafdal adalah 8 rakaat. Dan diantara hal Syekh Saman radhiyallahu anhu pada bidayahnya, pada permulaannya, dia menjalani akan jalan tariqah dan hakikat. Ia memakai pakaian yang indah-indah. Kemudian datanglah Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani membawa jubah putih, padahal Tuan Syekh Saman di dalam khalwatnya. Maka dipakaikanlah oleh Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani akan baju jubah itu kepada Tuan Syekh Saman. Maka cukuplah Tuan Syekh Saman dengan baju jubah putih hingga sekarang. Dalam satu riwayat kisah-kisah perguruan Bapak Ibu, jubah putih itu dari Rasulullah. Rasulullah menghadiahkannya kepada Syekh Abdul Qadir. Syekh Abdul Qadir menghadiahkannya kepada Syekh Saman. Syekh Saman menghadiahkannya kepada Datuk Kelampayan. Datuk Kelampayan menghadiahkannya kepada Abah Guru sekumpul. Sampai sekarang jubah itu ada di dalam rumah Abah Guru, anak beliau itu. Itu sebagian kisah dari guru-guru kami di Banjar. Kemudian di antara karamah daripada Tuan Syekh Saman radhiyallahu taala anhu, di antara karamah beliau yang dikhabarkan oleh seorang laki-laki yang soleh, yang zuhud, yang jujur, yaitu Syekh Idris Ad-Bukhari. Ketika aku hendak berlayar negeri Swiss untuk pergi haji ke Baitullah dan ziarah ke kubur Rasulullah dengan melalui laut, tiba-tiba kapalku terdampar di atas karang, hampir pecah. Maka aku memanggil dengan 3 kali panggilan, ya Saman, ya Saman, ya Saman. Maka dengan berkat Tuan Syekh Saman, turunlah kapalku dari atas karang itu, padahal tidak ada seorang pun yang mengetahui. Maka aku mengucap alhamdulillah. Setelah sampai aku ke negeri Madinah, maka aku duduk di majlisnya Tuan Syekh Saman. Waktu itu Tuan Syekh Saman masih hidup. Kemudian ketika aku hendak ke Mekah, aku menghadap Tuan Syekh Saman, lalu aku ceritakan akan dia. Wahai Tuan Syekh, di dalam negeriku ada seorang raja yang zalim, lagi suka memaksa mengambil harta orang jua. Apa amalan, apa asma Allah yang dapat menolak kezaliman raja itu? Maka jawab Tuan Syekh Saman, sebutlah namaku 3 kali. Maka aku ulangi lagi pertanyaan kepada Saman 3 kali, tapi beliau menjawab, sebutlah namaku 3 kali. Ini Syekh Idrisnya seolah-olah kada percaya. Maka diketahuilah isi hatiku oleh Syekh Saman, kasat beliau, lalu dikata oleh beliau, wahai Idris, apakah engkau tidak sadar waktu kapalmu terdampar di atas karang, nama siapa yang kau panggil? Baru terdiam Syekh Idris, ya Saman, ya Saman, ya Saman. Ternyata beliau adalah orang yang sangat dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita yang hadir di sini di majelis Raul ini mudah-mudahan mendapat keberkahan beliau. Dan di antara setengah karamah Tuan Syekh Saman itu, jikalau ada hajat kita, hajat dunia ataupun hajat akhirat, mendapat kesukaran misalnya, maka tawajuhlah hati kita kepada Allah, menghadaplah hati kita kepada Allah, serta kita baca tawasul Syekh Saman. Maka dengan berkat karamah Tuan Syekh Saman, jadi mudahlah serta kabul segala hajat kita. Terakhir kita membaca tawasul Syekh Saman. Niat kita yang hadir di sini, mudah-mudahan apa yang kita hajatkan, baik urusan dunia, urusan akhirat, semuanya diijabah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Kita membaca qasidah tawasul, syairnya ya Rabbi bil Mustafa. Sama-sama mudahan hajat kita diijabah Allah berkat Tuan Syekh Saman. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil
المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا مولانا يا مجيب يا حاضرا لا يغيب توسلنا بالحبيب تقضى حاجاتنا قريب يا ربي مصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا الله يا ربي جد لنا بالقرب توسلنا بالنبي والآل والأصحاب يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا يا واسع الكرم يا الله يا ودود جد لنا بالقبول توسلنا بالرسول وبالزهراء البتول يا ربي المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا الله يا رحمن جد لنا بالإحسان توسلنا بالسبطان وبالحسن والحسين يا رب المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا يا واسع الكرم يا الله يا معين جد لنا باليقين توسلنا بالنبي وبعلي زين العابدين يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا الله يا قدوس نجنا من كل بوس توسلنا بشمس الشموس وبعبد الله العدروس يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا يا واسع الكرم يا الله يا بريء جد لنا بالنظر توسلنا بأبي البدل شيخ زيني البندري يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا مضى يا واسع الكرم آمين يا الله يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إنا نتوسل بما يتوسل إليه بأهل أصحاب ذاكرين عليك وبمن تليت في هذا المحل آثار والحق على الحاضرين الشموع أخبار أن توفقنا في الأقوال والأفعال لخلوص النيات وتبدل السيئات بالحسنات وأن تغسل ببرد عافيك درنا نفوسنا وتنور بمشكاة معرفتك حنانس قلوبنا تحفن بألطاف الخفية عنا نزول هذه اللذات
وتطلق ألسنة بتوحيدك عند حلول الممات وكف عنا الجور والمظالم ولا تكف عنا كف الجود والمكارم وأمدنا اللهم بأنفاس هذا العارف الأكبر والبحر المحيط الأنوار وادخلنا في سلكه جاهه العظيم وبوئنا بمحبته جنات النعيم وانشر علينا به خلع المواهب وهب لنا بحرمة عليك بلوغ المآرب وامنحنا بنفحات ذكرك وذكره الجميل وعرضنا الحشر أرواحنا مع الكمل في كل عصر وجيل واغفر اللهم لمن أسس هذا المكان السعيد ووالديه وأهل والتابعين من كل صالح مجيد وجازهم بالإحسان إحسانا بسيد غفرانا وصل اللهم على خير الأنام وآله وصحبه البررة الكرام ما أشرف ظنون سما ذكر القمة الأعلام وفاز بركوب جواب الفضل في الميدان بحسن الختام وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين.